kameramen pelajar fisik. Di sini kami akan melakukan penyetelan katup pada mesin diesel konvensional. Mari kita lihat langkah penyetelannya. Yang perlu disiapkan yang pertama adalah unit stand atau mobil dan alat peralatan. Kedua, langkah kerjanya adalah pertama, membuka tutup silinder head. Selanjutnya, menentukan posisi top 1 yang bisa ditentukan dengan terdapatnya tanda garis pada garis poros engkol. Langkah ketiga adalah mengendorkan baut rocker arm. Selanjutnya menyiapkan obeng main. Selanjutnya menyeteli celah katup. Ketentuan celahnya pada mesin in sama dengan 20 dan X 30. Pada piston silinder top 1, silinder 1 dan silinder 1 kedua katup bisa disetel karena langkah kompresi. Silinder 2 yang bisa disetel katup in karena langkah hisap. Silinder yang ketiga yang bisa disetel adalah katup X karena langkah usaha. Dan yang terakhir adalah langkah buang. Setelah top 1 selesai, langkah selanjutnya adalah menentukan top 4 dengan langkah kerja yang sama.
Langkah terakhir adalah memutar 1 kali power tengkol. Dari kami penyetelan kartu mesin diesel konvensional SMK bisa. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki mbok teke karo teke. ditahan ngene. Kedua cara kerjanya adalah pertama, berarti kan mempersiapkan. Ayo, Aku buka ini tak tahu ya. anjas. Ride with the mob, hamdulillah. Check in with me and do your job. Berg is the name, Ben Baller did the chain. Tono for the watch, Prezi plain Jane. Yamagini chain, rest in peace to my superior. Hermes Linka feed a village in Liberia. TMZ taking pictures causing my hysteria. Mama see me on BT and start tearing up. I'ma start killing niggas, how you get that tripe? I attended Harlem picnics where you risk your life. Uncle